Membru Parlamentu Nasionál sujere atu halo auditoria ba tribunais sira. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e, halo intervensaun polítika iha plenária, husu governu, aleinde halo auditoria ba Câmara de Contas, halo mós auditoria ba tribunais sira, tanba sira uza osan Estadu nian. Ita hetan de'it auditoria husi Câmara de Contas i depois sira lae fali. Favór ida. Governu tenke aselera prosesu ida-ne'e, halo auditoria ba tribunais sira, tanba sira mós uza hela osan Estadu ninian. Ne'ebé, ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak hato'o neste momento, Señora Prezidente, ba kolega sira hotu, ba Señór Vise-Ministru, obrigada barak. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa hateten, auditoria ba tribunais tenke mai duni husi tribunál rasik, tanba iha ona rezolusaun Parlamentu. Portantu, tuir regras, auditoria ba tribunál tenke mai husi tribunál rasik. I ho ona rezolusaun Parlamentu nian, ami fiar katak entidade rua ne'e bele iha pontu situasaun ida konsensuál para bele uza asesu ba osan ne'ebé ke tau hela dotasaun todu governu iha governu para atu implementa auditoria iha tribunál ninian tuir lei. Portantu, osan iha i la uza to'o anu finanseiru 2024 nian taka. Agora nafatin, se iha ona, iha pontu situasaun ida hanesan konkordánsia para atu hatudu ba boa governasaun iha tribunál ninian, osan iha nafatin para bele atu halo auditoria. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.